Assalamualaikum gamers, di sini kita kembali bersama Nimo untuk teman. Di sini gue akan membahas soal challenge clan, oke? Tantangan pertama gue tadi ada di atas sini ya. Yang ini dia. Tantangan pertama gue, guys. Kita lihat ya. Oh, kata dia turun jauh para pendukungnya datang. Ini adalah challenge telolet yang sangat unik ya. Kita lihat lagi yang di bawah. Iya. Sudah berapa persen ini? Oh, sudah hancur ya guys. Kita mundur lagi sampai nanti kita ulang lagi ya videonya dari pertamanya ya. Hancur. Selesai. Kita lanjut lagi. Dan kita ulang dari pertamanya ya guys. Oke, kita nonton. Ya, saya mau lihat dari pertama gimana Oke. Kena ledakan bom. Ngapain barak di sini? Dia pergi ke barak.
jebakan tadi di sini. Dia nggak masuk di situ ya. Parah bener. Bukan. Mortar bukan mati. Ya, tapi mortar kita pertahan cuy. Kita sini atau di sini? Oke. Kita lanjut. Kita